Lagiti kemuni. Keimami vosa vinakataka na yacamuni. Ko na yacamuni sa kaukauwa. Na yacamuni Turaga sa neimami drodro edaidai. O, na neimami vunivuni mai na cagi, vakaruru mai na cava. Haleluya. Kemuni na iyaloyalo ni vatu levu, na vanua dau veivakacacataki. Na Kalou levu i kemuni. Kemuni na Kalou ni veikalou kece ga. Kemuni na Turaga ni veituraga kece ga. Sega tale e dua e liu vei kemuni. Sega e dua e taravi kemuni. Kemuni sa i kemuni ga na Kalou. Turaga, keimami rokovi kemuni na neimami Kalou. Keimami kalougata ni keimami mai tiko ena nomuni serau. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni o lomalagi sikovi keimami tiko edaidai. Turaga, era lako mai na yalo ni nanamaki. Era lako mai na yalo, Turaga, ni veisotavi kemuni edaidai. Keimami vakabauta na Kalou ni ko ni sa tiko i ke na neimami iVakabula. Kemuni na neimami Kalou edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni na soqoni vinaka oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni tukuna nomuni vosa, rua e tolu dabe cavuta na yacamuni. Kemuni na kedra malua, keimami sa vakatusa ni keimami sa tiko ena nomuni serau. Keimami vakatusa na nomuni tiniara sa tiko vata kei keimami. Keimami sa vakatusa ni nomuni lagilagi Jiova sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na tavale na keimami maliwa. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. O, ni na liwavi keimami edaidai Turaga. O, ni na tarai keimami. Ni ko ni na veisautaki keimami. Ni ko ni na vakadeitaki keimami. Ni ko ni na vakavolekataki keimami vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu na siga edaidai. Keimami sa cabora na soqoni oqo vei kemuni. O, haleluya. Ni mai vakayaco ka kina na Tamai keimami vakalomalagi. Veigacagaca kece ni soqoni, na sere, na tukuni yalo, na masu, na soli, vaka kina nomuni vosa. Keimami sa vakabauta na Kalou ni ko ni na lumuta, ni ko ni na vakayaco ka kina ena siga edaidai. Keimami cabora na nodra bula na wekai keimami. Era na sasaga tiko mai ni veimaroroi, ni veitaqomaki na Kalou. Me keimami na mai domodua na Kalou, na mai solevuti kemuni ena bogi edaidai. Turaga, keimami sa cudruva na cakacaka ni butobuto. Vakarusai ena yaca i Jisu. O, ni vagalalataka na neimami bula, na dela i keimami, na yalo i keimami, na matai keimami, me sa qara dua ga vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. O, me rokovi, me lagiti, me vosa vinakataki na yacamuni. Jisu na neimami Turaga vinaka, na neimami iVakabula dina e duadua. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Na kauta cake tiko mai na veleti ni soli ena siga edaidai. Hallelujah. Kauta cake sara tiko mai nomu soli, ka 10 na madrali. Na rua tiko na noda soli. Praise the Lord. Ni oti na vunau na qai tauri tiko vei keda na noda soli ni soli levu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nomu katini, nomu madrali, missions, ena siga nikua, na veika e vakauqeti iko kina na Kalou. Ni na laga tiko na dua na italetale sere, au sureti iko, gole cake mai na icabocabo ni soro, mai cabora na nomu soli ka vua na Kalou ena siga edaidai. Hallelujah. Because he lives, I can face tomorrow. Hallelujah. Because he lives. Hallelujah. All fear is gone because I know, yes, I know He holds the future and life is worth the living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Glory. Hallelujah. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know He holds the future. And life Hallelujah. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know, he holds the future. And life is worth, hallelujah, the living just because he lives. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Blessed be your holy name. Yes, Lord. Without you, we are nothing. Without you, we can do nothing. Because you live, we can face tomorrow. Thank you for the hope and the trust in you, Lord God. Oh, hallelujah. We thank you for your presence. We thank you for your word. We thank you for your anointing, Lord God. We thank you for your people that are here today and those are watching by live stream, oh God. We ask that you go forth today, that you touch and transform the lives of your people that are listening. Prepare their hearts to receive your word, Lord God. We just bring before the offering as an offering of sacrifice, of worship and praise today, Lord God. Bless every seed that is given today to extend your kingdom here in New Hope around the world, Father. We just pray that you will bless them, Lord God. May their blessing overrun them. They'll be able to contain in this hour, Lord God. Bless them, their families, Lord God. Bless their homes, oh God. Bless their workplace, oh God. May they stand as bear witness for you to those that they take care of, Lord God. For you are worthy to be praised, worthy to be exalted, Lord God. Your name is high and lifted up. Your name is high and above all other names, Lord God. We trust in you, Lord God, that this is the hour for your people to receive the blessing that you have promised, oh God, that you bring forth the blessing they've been waiting for, Lord God. Multiply every seed that is given here, Lord God. We just thank you, Lord God, for your mercy, your love, and your grace, oh God. We thank you for our pastor that we have, an assistant pastor, and their families, Lord God, the advisory board members, its members that are here, Lord God. We ask for your blessing, Lord God. We ask, Lord God, that you give them divine favor in this season, in their workplace, Lord God, and for their families back in Fiji, Father. We just thank you, Father. Touch every heart that is listening by airways, oh God. Touch their hearts, okay? Transform the lives that will receive your word today, Lord God. Bring salvation, deliverance, and healing, Lord God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Father. For it's nothing too hard for you, Father. Your hand is not short to save, Lord God. And we give you thanks and praise and honor and glory. In Jesus' wonderful and mighty name we pray. Amen and amen. Blessed be the name. Aleluya. Laga tiko e dua na italetale sere, kauta cake mai nomu soli ka edaidai. Ni oti ga, wavoki sara vakabula, lululu yavoki mada ga ena siga edaidai. Aleluya, aleluya. Every day with Wavoki mada ga, lululu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me. Oh, and he's the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I will follow, glory, I will follow thee, my Lord, follow every passing day. My tomorrow I hold on to thee. He leads me all the way. Veisiga vata kei Jisu, io, veisiga vata kei Jisu, a sivi tiko. Hallelujah. Veisiga vata kei Jisu, loloma vakakuritaki tu vua, ni vakabula ya. Maroroya mai na ca. Veisiga vata kei Jisu, a sivi tiko ga. O au na muri, au na sa tiko ga o au na muri, io, na muri kemuni. Glory, glory, glory. Jisu na noqu Kalou, na noqu, hallelujah. Bula mo ni vakalewa. Hallelujah. Meu sa tiko ga. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Vakasausautaka mada ga na Kalou edaidai. Au vakabauta ni da marautaka tiko na Kalou. Sa noda vakatutusa vata me da muri Jisu ga. Hallelujah. Lakolako oqo sa na voleka ni cava. Hallelujah. Kakua ni dretaki iko tale o vuravura, kakua ni dreti iko tale na meca. Iko mo sa golevi koya tiko ga. Ke dua na vanua mo tiko kina edaidai, mo tiko ga na iserau ni Kalou. Dua na ka mo cakava tiko edaidai, cakava tiko ga na ka e vakalomavinakataka na Tamamu mai lomalagi. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai, taumada da kidavaki tiko ena vale ni Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, da kidavaka tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Ke o vakabauta, vakasausautaka na Kalou, ko sa dau tiko vata kei keda ena veigauna eda laveti koya kina ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Vuka na italatala qase vaka kina vei iratou na matabose, au kidavaki keda tiko vakaisoqosoqo lotu. Hallelujah. Ena loma ni vale ni Kalou ena siga nikua, ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Kemuni bulabula vinaka, ni rairai totoka, ni rairai serau. Praise the Lord. Baleta ni sa tiko ga na Kalou, sa totoka na veika kece ga. Hallelujah. Sega beka na cakacaka, levu na dredre eda lako curuma, ni sa tiko ko koya. O koya na vu ni vakacegu. Koya na noda idrodro ena veigauna kece ga. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga edaidai. Sega ni guilecava meu kidavaki Nausiga. Praise the Lord. Bulabula vinaka tale tiko ga o koya ena siga edaidai. Hallelujah. Koya na marama ni Moala. Praise the Lord. E vasu yani i Verata. Praise the Lord. E vakawati sara tiko mai Mau, e gade tiko mai, mai tomani keda tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Sega tale ni guilecava meu kidavaki tamadrau na Drua o Vuki. Praise the Lord. Koya turaga ni Namuka. Praise the Lord, Bau. E vakawati sara o koya ina dela ni Waisiliva, na yanuyanu vakaturaga mai Bau. Praise the Lord. Bulabula vinaka tiko o koya, se qai kele ga mai na bogi. Da vakavinavinaka tiko ni veimaroroi mai na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Au vakabauta me rau na tukuni yalo ruarua rau. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, na siga da mai marautaka kina na Kalou. Praise the Lord. Kevaka da bogi ke, kakua ni complain. Baleta da tiko qo na serau ni Kalou. Praise the Lord. Au kidavaki kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai Jamani. Praise the Lord. Vaka kina vei kemudou na tiko mai Varanise, vaka kina mai Igiladi, vaka kina mai Niusiladi, Australia, vaka kina mai Viti. Keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu edaidai. Keimami vakavinavinaka ni ko ni tomani keimami, sega ni ko ni tiko cala, o ni tiko donu sara, o ni digidigi donu mo ni tiko ni veiqaravi edaidai, ko dou veitalevi kina na Tamada Vakalomalagi. Neimami masu me na veivakalougatataki na Kalou ena nomuni bula kei na nomuni matavuvale. Sega ni guilecavi kemuni na lewe ni lotu, so vei kemuni cakacaka tiko beka, so beka tu mai vale se bera tiko mai, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga nikua. Sega ni guilecava meu kidavaki iratou na matasere, matakerekere, vakasausau mada ga edaidai, tou bulabula vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecava meu kidavaka na matavuvale vakaitalatala, talatala Inoke Baleni Uluvatu, vaka kina vei Radini, ratou na gone, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena siga edaidai. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Au sa na sureti Brother Vuki sara me na gole cake tiko mai. Me dua tiko na nona tukuni yalo vei keda ena yakavi siga nikua, na qai dua tale na sere, na qai kerei Nausiga me na mai dua tale ga na nona tukuni yalo ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Mai Brother Vuki. Vakasausau mada ga ena siga edaidai. Praise the Lord. Au marau vakalevu na mataka ni siga nikua ni nanumi tiko me dua noqu tukuni yalo vei keda na veitacini vakayalo na mataka ni siga edai. Marau ni au yaco mai na bogi, au ciqomi na vuvale ni talatala Vati, ratou na nona vuvale. Kaya koya via mataka tu ni lotu na neitou valenilotu. Au marau ni au yaco mai. Praise the Lord. Ni sa tiko ga na, da tiko vakaveiwekani ke. Da lako kece tu ga mai Viti. Duidui yasana da lako mai kina. Da lako mai, da mai sota tu na vale ni Kalou. Marau ni mai sotavi kemuni na veiwekani mataka ni siga edaidai. Na noqu tukuni yalo na mataka nikua, e tiko ga mai na vola i Marika. Na vola i Marika wase 13, tikina e 20, e kaya vaqo, ka na kau mai na, tikina e 20 vaqo, ia era sa qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai ena yaco na kaukauwa levu kei na ukuuku. Na kaya vaqo na 27, ena qai lailai ga na nona agilosi ko koya ka vakasukai na nona digitaki mai na cagi ena mai yalayala e vuravura kei na yalayala kei lomalagi. Emeni. Na loloma ni Kalou oqo e robota lomalagi kei na vuravura, sega ni dua na ka ni da kaya rawa kina. Ni daru bula tiko mada ga na mataka ni siga nikua, daru vakavinavinaka ga vua na Kalou. Kaya vei dua noqu itokani, turaga ni Reko, sa keitou cava sa leqa yani, sa takali yani o koya. Turaga, o keda veimataka mada ga da na roboci, da vakavinavinakataka tiko na Kalou. Kena icegu ni bula sega ni tiko vei keda. Praise the Lord. Io, au via tukuna tale ga vakalekaleka na loloma ni Kalou ki na noqu bula. Kilai vinaka o brother qo mai Lautoka, Rasaki, e levu vei keda qo da tu mai Lautoka. Dua na gauna ya da dau lako sese tu mai Lautoka. Dede tale tu ga noqu bula mai Lautoka. Au marau ni na Kalou e vakavotataka tiko noqu bula. Au mai tukuni yalo vei keda na veiwekani na mataka ni siga edaidai. Na 2011, noqu cauravou a biuti mataivalu i ke, lako i Afghanistan, mavoa, lako mai, vakabulai koya na Kalou, mavoa na uluna. Sele sara, au lako mai me raici koya, mate tale na gauna au butuki Merika kina. Au lesu tale. 2012, o tamana se koya, o koya e duri tiko e matamu ni mataka ni siga edaidai. A lai sele yani vakavuniwai valenibula i Niusiladi. Sa voleka sara tiko ni o leqa. E vakabulai au tale mai kea na Kalou. O qai raica na loloma ni Kalou qo e maroroi tiko ni rau bula vakaveitamani. Ke sega keirau sa lai ruarua keirau na tama ni dua na vuvale. O tama vata kei na nona ulumatua tagane. Praise the Lord. Na veimaroroi ni Kalou qo au vakadinadinataka tiko mataka ni siga edaidai. Da mai sota tale tu kina qo e Merika na mataka ni siga edaidai. Au via vakavinavinakataka na loloma ni Kalou ki na noqu bula, noqu matavuvale. Me vinaka tiko na, dua na siga vinaka vei keda, na siga vinaka ni sokalou vei keda na mataka ni siga edaidai. Amen. Sa kerei Nausiga sara tiko gole cake mai, me dau tala tiko ga na nona vakabula vei keda na siga edaidai. Vakasausauataka tale mada ga na Kalou. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Naka. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Turaga na yakavi nikua. Na bera au rokova. Au vakalagilagia na noqu Kalou levu. Yakavi edaidai. Talei vei au niu mai duri maliwai kemuni na luve ni Kalou ena yakavi nikua. Au a sinamaka meu lako mai Amerika. Au a sega tale ga dua na gauna au a nanuma meu na bau wavoki mai. Dau lako tu ga i Niusiladi, eratou tiko mai kina na gone, vaka kina mai Australia, ratou tiko kina na vugoqu. Ia au vinaka ni yaco dua na gauna me rawa ni keirau veitalanoa tu kei ganequ, talatala Suli, me tarogi au tu. Ni tini via gade i Amerika. Au vaqo vakasamataka mada. Mani yaco dua na gauna ni voleka tiko na conference ni yabaki sa oti, keirau veitalanoa tale. Tarogi au tale vaqo, ia sa donu, sa gade tu mada. Mani lako mai rau, gade mai rau, mai vei tiko vakalailai. Rau veitalanoa kei rau talatala, Kiti kei Radini Letila. Sa mani ni dei na gauna meu sa gade tu mai. Vakavinavinakataka na Turaga. Rogoca tu ga na vanua levu qo kei na veika e yaco tu kina. Ia vakavinavinakataka na Kalou ni gauna sa butuki yale kina. Na bogi ni Tusiti ya. Au cuva, au rokova na Kalou. Turu mai na mataqu. Niu a sinamaka vakadua. Noqu bula taucoko meu bau butuki Merika. Sa rui vanua levu. Levu kena rogorogo, levu na ka yaco kina. Ia au vakavinavinakataka ga Kalou ni vakatara meu bau gade tu mai, mai sarasara vakalailai. Praise the Lord. Tu tale ga na navunavu baleta na valenilotu veiqaravi tu kina mai Viti. Ra ni bau so na ka meu mai rawata e ke, kau lesu, lai vakayagataki. Baleta tiko ga cakacaka na noda Kalou. Na noda lomani koya, na noda kila ni veika kece ga eda rawata ena vuravura oqo, eda rawata ga mai vua na Kalou mai lomalagi. Na veika vinaka taucoko eda taukena na tamata, e lako ga mai vua na noda Kalou mai lomalagi. Au vakalesuya kina vua na Turaga na vakavinavinaka ena yakavi nikua. Vakavinavinaka vakalevu, vakalevu ina vuvale vinaka vakaitalatala, rau mai veiciqomi, mai tiko vata kei iratou. Au sa mai tiko i vale, au qai kila ni tiko tale ga na drema na dra ni veiwekani. Ia na Kalou sa dau tuvalaka oti na veika kece ga. Kalou e dau rogo ni vunia na ka. Tuvalaka oti o koya. Bera biuti ki Viti, biuti Viti mai, sa kila tu na Turaga ni au na mai basika na vuvale vakaitalatala, vakaitalatala Vati kei Radini Meri. Vinaka vakalevu ni matabulabula ni totoka na soqosoqo lewe ni lotu i ke. E a tekivu tale ga mai Viti na AG mai Kalivari, au lai tiko vakalailai Belau, vakaitalatala Save, Ratu Maiale. Me yacova na noqu qai mai toso ina RCG ni sa mai veiqaravi kina na noqu cauravou. Talatala tale ga mani kerea mo veivuke kina o iratou. Sa vu noqu lai toki kea. Ke sega, au a tiko tale ga na AG me yacova oqo. Ia au vakavinavinakataka na Turaga. Vinaka vakalevu na yalo ni veiciqomi. Vinaka vakalevu na veikauwaitaki, na loloma. Vakalesuya ga vua na Tamada na vakavinavinaka kei na dokai. Vakasosota mada ga na Kalou ena siga edaidai. Aleluya. Na marau tiko na tukuni yalo, vakaloqaqataki tiko kina vei keda. Na ituvatuva kece oqo nona ga na Kalou. Praise the Lord. Se dua na ka yaco vakacalaka, na Kalou ga sa veivuke tiko, na Kalou ga sa vakayacora meda mai tiko rawa ena siga edaidai. Aleluya. Au sega tale ni tukuna vakadede, au sa na solia tiko e dua na italatala me na gole cake tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Aleluya. Dua mada na vakasoso levu vua na Kalou. Aleluya. Bulabula vinaka toka ni lesu mai Seattle oqo, vaka e bulabula sara ga mai o koya. Praise the Lord. Levu beka na kana mai kea, e? Praise the Lord. Emeni. Lakolako vinaka na neirau ilakolako. Keirau lako tale tu ga vagade. Lakolako vinaka. Lai sota vata kei na so na kai Viti era tu mai kea. Moniti ga keirau caka ni keirau sa mani veisiko sara. Keirau lai sikovi Peni Vanigi. O koya na turaga ni Cakaudrove. Ia, dua tale ga na marama ni Viti. Tauvimate tale tu ga, tauvimate. Ia, siga Tusiti, keirau mani veisiko tale ga. Veisiko, so era lotu, so era sega ni lotu. Veimasulaki vei na tauvimate. Lako tale tu ga vagade, e? Keirau lai sikova mai, keirau lai sarasara sara na Boeing, vanua ni Boeing. Mai cake ya. Veisiko vinaka. Gade na Microsoft. Ia ni sa lako i kea, ni lai gade sara na Boeing, mo ni lai raica mai, baleta mo ni lai raica mai na waqavuka ni vodoka tiko. Na kena matailalai. A? Tou bulia tiko na 747, na 777, na 787. Da lai raica taucoko na kena veimataqali. E vakavinavinakataki tiko kina na Turaga. Amen. Amen. Keirau lesu tale mai, keirau lai veisiko sara vei Waisele Serevi. Turaga vinaka o koya. Ciqomi keirau sara, vakayacora na keirau vakayakavi. Lai caka lotu sara i kea. Masulaki sara na nona valenivolavola. Da lako ena nona valenivolavola, ra tu ga kina na yago vulavula. Amen. Eda vakavinavinaka, ra cicivaka tiko na bisinisi ya. Amen. Hallelujah. Lai veitalanoa sara vata kei Waisele Serevi. Lai caka na nona lotu, ratou vakaveitinani. Ratou sa tiko vinaka sara tiko ga mai kea. Sa tiko vei iratou na favor ni Kalou, e? Amen. A na vakarau dua na noda sere, meda sa na laga vata taucoko ga. Au kerea meda na tucake taucoko. Au kerea tale ga nomuni veivosoti ni yali tiko mai na noda dau ni qiriqiri. Au sega sara ga ni kila na ka e yaco vua. But anyway, da masulaki koya ga, le dua, me rawa ni vinaka tiko na nona bula, me rawa ni mai vakaitavi tiko ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Amen. Hallelujah. E sega ni tarova na noda qaravi Kalou, e? Sega sara ga ni taro vakalailai. Ni dolava ga na yalomuni vua na Kalou. E tiko vata kei kemuni na Kalou. Ena sotavi kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Praise. Amen, amen, amen. Hallelujah. Dua mada na tale ni sere, Brother Semi. Da vakaitavi taucoko ena yakavi ni siga nidai. Eratou bulabula na praise and worship. Eda bulabula. Eda qarava na Kalou. Amen. Eda qaravi koya vakayalo ka vakaidina ena yakavi ni siga nidai. Na oti na ivunau ena yakavi nikua. Hallelujah. Sa na qai lako na noda soli levu. Soli levu mai biuta. Eda na qai lako cake mai, eda na qai mai cabora vua na Kalou. Eda na qai masulaka taucoko vua na Kalou. Na Kalou, o koya na Kalou ni teitei. Amen. He is a sowing God. Amen. He's a sowing God and he is also a reaping God. Kalou e tatamusuki, Kalou e teitei, Kalou e tatamusuki. Keda tale ga eda luve ni Kalou, eda na teitei tale ga, ka da na tatamusuki ena yakavi ni siga nidai. Brother Simi, dua mada na sere, laga taucoko sara na sere oqo. Au vakabauta sa streaming tiko qo, e? Is it on? Amen. Da vakabula tiko yani vei ira na va streaming tiko mai ena, tune tiko mai na streaming ena yakavi ni siga nidai, na neimami masu me na vakalougatataki kemuni vakalevu sara na Turaga ni bera tiko ni da rogo ivunau ena vuku ni noda lotu ena yakavi nikua. Noqu Kalou, au kurabui ka galu niu raica tu na veika kece ga. Veika loka, lokuru e vadu, na vuravura ko ni sa lewa. Au qai lagata tu, io, au qai lagata tu noqu Kalou. Matala, io, matala, matala, io, na Kalou. Qai lagata tu noqu Kalou. Au matala, au matala. Na veikauloa, io, na veikauloa, io, ni butuka yani na manumanu, na manumanu sere mai vei au. Na veidelana, na veidela. Haleluya. Na au qai veiraiyaki veiuciwai na cagi mudre mai. Haleluya. na Kalou, au malala, au malala. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to thee. Hallelujah, Lord, how great thou art, how great thou art. Hallelujah. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Woo, hallelujah. Thank you, Jesus. Cavuta na vosa. Hallelujah. Vua na Kalou ena yakavi ni siga. Oh, hallelujah. God is here in this place. God is here with his people. Vakarokorokotaki na yacamuni. Hallelujah. Na vakalevu na Kalou. The presence of the Lord. Mo ni rokovi na Kalou. The blessing of God is here. Laveti na yacamuni na Kalou. Amen. The Holy Spirit is here. Hallelujah. And healing is here. Deliverance is here. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah. Release your anointing. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Vakavinavinaka na Kalou ki vei kemuni Jiova. Kemuni na Tamai keimami vakalomalagi, na Tamai keimami vakayalo. Kemuni tale ga na Tama i Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou, veisorovaki ka vakayacori ena vuku i keimami. Hallelujah. Keimami sa tamata vakabulai edaidai. Keimami sa tamata sucu vou edaidai. Hallelujah. Keimami sa tamata vakasinaiti ena Yalo Tabu edaidai. Sa liutaki keimami na Yalo Tabu. Sa tiko vata kei keimami na Yalo Tabu. Sa ukucavitaki keimami na Turaga na Yalo Tabu. Koya na qasenivuli vinaka, na qasenivuli levu. Koya sa sega ni vakaicavacava. Hallelujah. Ni vakayaco ka ena lotu oqo. Turaga na Yalo Tabu. Sa sereki na nomuni veivakabulai. Sa sereki na ilomu. Sa sereki na galala mai vei kemuni. Sa sereki na reki, na vakacegu e tu vei kemuni. Keimami na sega ni guce na Kalou ni qaravi kemuni. Keimami sa yalataki keimami vou vei kemuni edaidai. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era kune rawa na nomuni serau ena lotu oqo. Vinaka vakalevu ira na vakarorogo tiko mai na lotu oqo. Me ra na vakalougatataki, me ra na sotavi mai vei kemuni Jiova. Kemuni ko ni sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa. There's no person that's too difficult for you to save and to reach and to bless. Bless all the hearers today, those that are tuning in through the live stream, Father, that they will be blessed, that they will be revived. Hallelujah, in Jesus' mighty name. Vinaka vakalevu na praise and worship na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na lewe ni lotu vakayadudua sara era tiko rawa ena lotu oqo. Vakakina vei ira sega ni tiko rawa na Kalou, me ra vakaivotavotaki tale ga vei kemuni. Ena vuku ni nomuni vosa na Kalou, sa vakacabori yani kina ki vei kemuni. Na gauna bibi e tu e matai keimami na Kalou, kei na nomuni vosa, na nomuni tamata. Hallelujah. Ko ni na vakayagataki koya edaidai. Au sa kerea na veilumuti, au sa kerea na veivakasavasavataki, au sa kerea na nomuni veivakayagataki na Kalou, meu tutu ga ni yavamuni edaidai na Kalou, me rogo na domomuni vei keimami na Kalou, me ra vakalougatataki na tamata vakayadudua era rogoca na nomuni vosa edaidai. Na nomuni vosa keimami sa vakabauta ka vakatusa, ena sega ni dau suka tale wale. Hallelujah, ena vakayacora ga na veika ni sa nakita ka tala kina ena yakavi ni siga nidai. Ni mai vosa vei keimami. We prepare our hearts and our minds, hallelujah, to hear from you and to receive your word today. Bless us with your word, O God. We will give you all the praises and the honor. Hallelujah, to be yours and to be yours alone. And in Jesus' wonderful name we pray. Amen, amen, amen. You may be seated. Vinaka vakalevu praise and worship. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko, ni dabe tiko qo, vakakina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Au vakabauta ni lako vinaka tiko yani na biau livaliva. Vei kemudou na tiko mai Jamani, vei kemuni na vakarorogo tiko mai Seattle, ka vakakina mai Viti, Amerika oqo. Veivanua cava ga o ni tiko kina, vakarorogo tiko mai. Gauna bibi sa tu e matada oqo, vakarau meda rogoca na vosa ni Kalou. Amen. Vakanuinui vinaka e lako tiko yani na valenilotu oqo. Amen. Ni na ciqoma na vosa ni Kalou ena kena vunautaki vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Au kerea meda na oti na noda vunau oqo. Eda na qai mai tauca na noda soli 300, da sa kacivaka tiko vei keda. Amen. Kau vakabauta na vosa ni Kalou oqo ena veivakayavalati vei iko, ena veivakauqeti vei iko, ena veivakananumi vei iko ni Kalou, hallelujah, e kauwaitaka tiko ga na nomu bula ena yakavi ni siga. Da raica mada na noda lesoni Vakaibalebale. Vakaibalebale na kena wase e 3. Eda na wilika na tikina e 9 kei na tikina e 10. Au kila ni tikina kilai levu vei kemuni. So vei kemuni rawa ni wili gusutaka mai ka da na rogo ivunau tiko kina ena yakavi ni siga edaidai. Amen. Proverbs chapter 3, verse 9 and verse 10. You can mark it on your Bible. Qo na vosa ni Kalou, wilika tiko na kena ivakadewa oqo. Mo dokai Jiova ena nomu iyau kei na isevu ni veika vinaka o sa rawata mai na nomu qele. Kevaka o na kitaka na ka oqo, ena sinai sara na nomu lololo ena vua ni nomu qele, ka levu sara na memu waini, ka na sega ni rawa mo maroroya taucoko. Na iVola Tabu. Kaya vei keda na iVola Tabu ena imatai ni Timoci na kena wase e 3, ena tikina e 16, 17, ka dua na yavu ni vakabauta ni Assemblies of God. Ka toka vaqo na kena rogo ni sa ceguva na iVola Tabu kece ga na Kalou. A sa yaga oqo me ia kina na veivakavulici. Amen. Na iVola Tabu me vakayacori kina na veivakavulici, me vunauca na ca, me vakadodonutaka na cala, me ia kina na veituberi ena ivalavala dodonu. Tikina e 17, ka me yaco kina vua na tamata, me yaco kina vei iko, me yaco kina vei au, yaco kina na tamata ni Kalou, me vakarautaki koya vinaka sara ki na kena cakacakataki na veika vinaka kece sara. Tiko na vosa ni Kalou me vakarautaki kina na noda bula. Ka dua na noda lesoni, ka na noda rogo ivunau nikua, me rawa ni vakarautaki kina na nomu bula. Vei iko beka me vakavulici iko. So beka me vunauci na ca. So beka me veivakadodonutaki. So beka me veituberi. Haleluya. Ki na ivalavala dodonu. Ena yakavi ni siga, kau vinakata kina me noda iulutaga ena noda rogo ivunau ena yakavi ni siga nidai. Vakaliuca na Kalou ena nomu iyau. Honor God, honor the Lord with your wealth. Amen. Vakaliuca, au sa kaya oti tiko, na iVola Tabu e vakavuna na Kalou me veivakavulici, me vunauca na ca, me veivakadodonutaki, me veivakarautaki. Hell, ena vanua ni lako tiko mai kina ena Siga Tabu, mai da mai rogoca tiko, me rawa ni vakarautaki tiko kina na noda bula. Ka imatai ni vakasama ena noda rogo ivunau, ena iulutaga levu eda sa cavuta ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Na ivakaro, na ivakaro vei iko. Na ivakaro vei iko. The command to you. The command to you. Na ivakaro vei iko vata kei au ena yakavi ni siga nidai tiko na Proverbs 3:9. That's where the command is. The command is this. Mo dokai Jiova ena nomu iyau kece. Ena nomu iyau kei na isevu ni veika vinaka o sa rawata mai na nomu qele. Ya na ivakaro. It is the command. Me baleta na ivakaro, o koya, it is not an option. E sega ni soli vei iko e dua na galala mo vakaio se vakasega kina. Ni sa lako yani na ivakaro, na ivakaro ni Kalou vei keda, meda vakayacora, meda maroroya. O iko ga mo raica mo cakava. Check yourself out. Vakacava na nomu iyau? E onotaki kina na Kalou, o dokai koya kina, e vakaliuci kina ena yakavi ni siga nidai, baleta da taura mai na dina ni Kalou, ni qo o koya qo na ivakaro. It is a command. E sega ni soli tu kina vei keda e dua na galala meda cakava se sega ni cakava. Au vakaraica mai na vakasama ni command, na ivakaro. Vaka toka qo, demands made of his people. God is making a demand upon you right now. You being his people. Cava na ivakaro? Mo vakaliuca na Kalou ena nomu iyau. Na command is an obligation laid upon his people by God. Na ka mo vakayacora o iko vua na Kalou. Amen. Kena ibalebale, na sega kina na iulubale, sega tale ga kina vei iko mo ulubaletaka, au sega ni rawa ni cakava, baleta e sega ni dua na ka. Na cava ga e tu qori vei iko, hallelujah, na ivakaro vei keda, hallelujah, mo you honor God. Vakaliuca kina na Kalou, me dokai kina na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Au sa cavuta oti, na cava na ivakaro? Na ivakaro is to honor the Lord. Karua ni taro na tara ga yani vei kemuni. What is to honor God? Na cava sara mada na nomu dokai koya na Kalou? Au vakaraica mai na kena ibalebale. Kaukauwa mai me mai vakarawarawataki vei iko, me rawa kina vei iko mo vakayacora na ka dodonu kei na ka kilikili ena vuku ni yau sa tu qori. Amen. Hallelujah. Kaya toka vaqo, to honor God is to hold in high esteem. Mo biuti koya sara ga ena vanua cecere ena nomu iyau. That is to honor, to hold God in high esteem, or to honor is to hold the Lord in high esteem, to recognize someone has been great and worth. Recognize taka na Kalou ena nomu iyau. Vakacava na taro na taroga vei kemuni? Sa vakaliuci tiko na Kalou ena nomuni iyau? Sa vakaliuci tiko na Kalou ena ka o rawata? Sa vakaliuci tiko na Kalou ena ka e tu qori? Ya na taro e tarogi vei keda vakayadudua sara ena yakavi ni siga nidai. To honor is to give respect. Keda da buli mai meda mai rokovi koya na cecere sara. Keda da vakabulai mai meda mai dokai koya, koya na dauniveibuli. Koya na dauniveivakabulai, a noda itavi oya. Au vakasamataka e kaya toka beka o koya na Aisea vata kei na Malakai. Tukuna o koya, me baleti ira na nona tamata. Tukuna o koya na manumanu mada ga e kila na nona turaga. O na manumanu ni cakacaka, o na manumanu ni vale. Era kila na nodra turaga, era kila ko oqo e vakani au tiko, ko oqo e lewai tiko, ko oqo e vakarugi au. Tukuna o koya, vakacava o kemudou? Dou doka na Kalou. Koya e solia na icegu ni bula. Koya na lewa na ka kece ga. Amen. To honor is to show that the Lord is great. To show that the Lord is wonderful. To speak highly of. To show how much you respect the Lord. Na nomu iyau e laurai tiko kina ni vakaliuci tiko kina na Kalou. Nomuni gauna e vakaliuci tiko kina na Kalou, se vakaliuci tiko ga kina o iko, se vakaliuci tale tiko kina e dua tale na ka. Amen. Na vuna meda doka kina na Kalou ena noda iyau. Two reasons au biuta tiko ke meda doka kina. There are many reasons, but I bring to us two reasons why we ought to honor the Lord with our wealth. Meu kaya vei kemuni, you are pretty wealthy. Amen. Dua na amen. Huh? We honor God with our wealth because He is great. E Kalou levu ko koya. E Kalou kaukauwa ko koya. Dua na yaca e vakatokai kina na yaca ni Kalou oqo, o El Elyon. Na Kalou koya e uabaleta na veikalou kece ga. Hallelujah. The God who's great and mighty. Ko na Kalou e honor-taka o Eparama, na parofita, era honor-taka o ira na parofita eso, era honor-taki koya, baleta o koya ni Kalou levu. Na Same 104 tikina e 1, e cavuta tiko na daunisame me baleta na levu ni Kalou. Kaya kina o koya, me Mo vakacaucautaki Jiova na yaloqu. Kemuni Jiova na noqu Kalou. O ni sa cecere sara. O ni sa vakaisulu ena lagilagi kei na veivakaturaga, kei na veika vakaturaga. Praise the Lord, my soul, my soul. Lord my God, you are very great. You are clothed with splendor and majesty. Au kaya vei kemuni edaidai, veitalia na ukuuku kei na ka taucoko era kaya na tamata vutuniyau. Veitalia na ka taucoko era tukuna na, era na tamata veiliutaki ena veimatanitu me baleti ira. Au vinakata meu kaya vei kemuni edaidai, e sega ni dua e cecere cake mai vua na Kalou. Sega ni dua e uasivi cake mai vua. Sega ni dua e totoka cake mai vua. Sega ni dua e vakaitamera cake mai vua. Sega ni dua e talei cake mai vua. Koya na Kalou totoka, koya na Kalou talei, koya na Kalou vakasakiti. Kaya vei keda na daunisame ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. The great God, you are clothed with splendor and you are clothed with majesty. Amen. Amen. Meu kaya vei kemuni nidai, na vakarorogo tiko mai, na tiko eke na lotu oqo. Hallelujah. Ni vakaliuca na Kalou oqo ena nomuni iyau. Ni vakaliuca na Kalou ena nomuni iyau. It is a command. You don't have any choice. It is not an option. Something that is God obligates you and I to do and to perform. As from today, after listening to this sermon, hallelujah, me yaco na veisau. Baleta na vosa ni Kalou e tu me vakavulici keda, me vunauca na ca, me vakadodonutaki keda. Au kaya vei kemuni, sa dua na ka na levu ni veve sa tu. O cei tale ena qai veivakadodonutaki? Na nona vosa ga, hallelujah, ena veivakadodonutaki. Amen. Vakacava na nomu iyau, ko sa vakaraitaka tiko kina vua na Kalou ni o koya e cecere duadua? Amen. Hallelujah. Ni o koya e kaukauwa duadua. Ni o koya e qaqa duadua. Ko sa vakaraitaka tiko na nomu iyau. Hallelujah. Ena veisiga, na kemu isau ena veisiga. Ni o koya na dauniveibuli. Ni o koya na turaga ni lewa dodonu. Ni o koya na dauniveivakabulai. Does it reveal the greatness of God? It's high time that we honor God with what? With our wealth. Church. Kena ikarua ni ka, na vuna mo doka kina na Kalou ena nomu iyau kece ga kei na vua ni nomu qele kece ga. Okay, mo tukuna vei kemuni qo, sa sega ni da dau teitei o keda. E? Me vaka na context ko da raica tiko qo na daunisame. Sa sega na bulumakau. Sa sega na cava tale e ka e tei. Sa da tu qo ena vanua e rawa ga kina na ilavo. Au vinakata meu kaya vei kemuni, e vakaliuci tiko kina na Kalou. Kena ikarua ni vuna meda doka kina na Kalou, not only because he is great, because he is good. God is good. The Lord is good. Jesus is good. Na vinaka, ni rogoca vinaka sara mai qo. E sega ni lako mai na mawi, e sega ni lako mai na imatau, e sega ni lako mai ra, e sega ni lako tale mai dua na vanua. Na vinaka e lako mai vua na Kalou. Goodness comes from God. Amen. Na veika vinaka taucoko e tu qo, e taka mai vua na Kalou, e vakadrodroi mai vua na Kalou. Because God is good, we have to honor him with our wealth. Same 103, na tikina e 1 kei na tikina e 5. Na Same kilai levu vei keda. Kaya tiko vaqo na daunisame, kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou: Mo vakacaucautaki Jiova na yaloqu. That's you, that's the psalmist. Io, na ka kece ga ena noqu bula taucoko me vakacaucautaka na yacana tabu. Mo vakacaucautaki Jiova na yaloqu, ka kakua ni guilecava ni sa yalovinaka ko koya. Amen. Kalou yalovinaka, good God. Yalovinaka vei iko na Kalou. Tikina e 3, kaya vei keda, sa bokoca ko koya na noqu ivalavala ca kece sara. Baleta ni Kalou vinaka. Amen. E bokoca na nomu ivalavala ca. Amen. Na nomu vakabauti Jisu, na dra ka vakadavei mai. Hallelujah. Na cakacaka ni Yalo Tabu, na nomu vakatutusa, na veivakauqeti ni Kalou, mo vakatusa na nomu ivalavala ca. Sa yalo dina ka yalo dodonu o koya me bokoca na noda ivalavala ca ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Kaya o koya vei ira na Isireli, kaya ena gusu i Aisea na parofita, na nomudou ivalavala ca ga sa tawasei kemudou tani mai vua na Kalou. But because God is good, because of His goodness, because of His mercy, hallelujah, our sins are forgiven. Sa bokoca o koya na noqu ivalavala ca kece sara ka vakabulai au mai na kequ mate kece ga. Na vinaka ni Kalou koya e veivakabulai kina na tauvimate. Amen. Ke o tauvimate tiko ena yakavi ni siga nidai, au kaya vei iko na vosa ni Kalou, e tala na nona vosa ka sa ia na veivakabulai. Hallelujah. Na mawe ni kena kuita. Hallelujah. Da sa vakabulai kina. Matai ni Pita 2:24. By His stripes we are healed. Amen. Na nona mai cakacakataka o koya na noda healing ena yakavi ni siga nidai. Because God is good. What is our obligation? Amen. We honor God with our wealth. Amen. You don't have a choice. Sega wale ga ya. Sa vakabulai au ko koya. Sa vakabulai au o koya mai na ibulubulu. Mai na ibulubulu. He redeems your life from the pit. Kila ni se bera ni vakabulai iko na Kalou, iko sa lako sara tiko ga ni kea. Sa lako sara tiko ga ni vakayawa. Cava qai vakayacora? Qai veisautaka o koya na nomu ilakolako. Qai vakabulai iko. Hallelujah. Qai kacivi iko. Hallelujah. Qai cakacaka na Yalo Tabu kina. Hallelujah. Qai rogoca na vosa ni Kalou kina mata ni yalomu. Qai kila na nomu itutu ni bula. Hallelujah. Kaya tiko na daunisame ena yakavi ni siga nidai, e vakabulai au mai na ibulubulu. Amen. Ka vakalougatataki au ena nona loloma. Why? Why all this blessing? Why all this goodness? Hallelujah. Because God is good. Amen. Vakalougatataki au ena nona loloma. Hallelujah. Tudei kei na nona yalo veivosoti. Tikina e 5. Kaya vei keda sa vakasinaita na noqu bula ena veika vinaka. Veika vinaka. Amen. Kaya tiko kina na daunisame, sa vakasinaiti au ena veika vinaka, ka sa cauravou tiko ga kina. Hallelujah. Ka kaukauwa me vaka na ikeli. Na vinaka ni Kalou e veisautaka na noda bula. The goodness and the blessing of the Lord. Hallelujah. Sa vakavouya tiko kina na noda bula me vaka na ikeli. Amen. Au vakawilika na bula ni ikeli. Dua ga na siga au vakaraica tu ga. O ira era yabaki 30. 30 na ikeli. Amen. Ia na nodra kaukauwa e sega ni veisau, e toso cake tiko ga. Amen. Me rawa ni ra vakani ira kina. Me rawa ni ra vakasasa kina. E a sara ga na ka e cakava vei keda na Kalou. Amen. Eda tiko qo ena loma ni bai ni Kalou. O iko na nomu itavi mo vakayacora. Hallelujah, because God is good. Amen. Eda sa vakaroti kina edaidai. Vakaisoqosoqo lewe ni lotu, vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Amen. Meda vakaliuca na Kalou ena noda iyau. Meda vakaliuca na Kalou ena noda iyau. Na vuna mo vakaliuca kina na Kalou ena nomu iyau, ko na ka tu qori vei iko, baleta e taukena ga na Kalou na veika kece e tu vei iko. Ni sa taukena ga o koya, e lewa tiko ga yani. E lewa tiko ga yani o koya. He is the one who makes the rules. You can't dispute with God. You can't argue your case with God. It is futile. All you need to do, recognize. Amen. Kila. Na vuna e kaya tiko kina o koya mo vakaliuci koya ena iyau tu qori, baleta o koya e lewa tiko ga. Ka taucoko sara tu ga qori, na sote qo, na taurisese, na ivava, o lade tiko kina qori, o veilakoyaki tiko kina, o koya e lewa. Because he is laying claim. Amen. Ka mo cakava, vakaliuca kina. Ka sa kaya ga o koya me soli mada e dua na sote kei dua na vinivo ko lili tu qo. E dua e lako mai qo i Viti. E donu tiko qo na draki matamata. Sega sara tu ga ni vakarau mai. Hallelujah. Baleta ni lewa tiko yani o koya, a vosa vei iko, solia sara vakatotolo. Kua ni ka sega, vosa mada ga vei sister ka au check tiko mai na nona wardrobe. Sa dua na ka na levu ni ka. Sega, na ka yaco ga mai na nona turn. Qo sa o iko mada ga, e? Iko mo vakavinavinaka ni lako tiko yani na madigi ni Kalou, ka vosa tiko yani vei iko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Hallelujah. Na vuna meda tauca kina o koya na ivakaro oqo, baleta o koya E lewa na ka kece ga. Na Jope na kena wase e 1 tikina e 21. Job 1:21. A qai mai kaya yani, ko na ka tukuna o Jope, au a sucu luvawale mai ena kete i tinaqu, kau na lesu luvawale tale niu mate. E solia o Jiova, ka sa kauta tani tale ga o koya, me vakarokorokotaki tiko ga na yacana. I ke, na dina i ke, o sa qai kila kina ni ko a sucu luvawale ga mai. Na gauna sa na mai caka kina na lotu ni veibulu vei iko, e sega sara ga ni dua na ka ena kauta tale mai, ena sega ni haitaki mai na U-Haul me ra sa laini mai. Hallelujah. Oti ya mo qai kauta. No. You don't take that with you. Amen. O lako liga lala mai, o lesu liga lala tale yani. Amen. Sa solia ko koya, sa kauta tani tale ga ko koya. Me vakarokorokotaki ga na yaca i Jiova. Na cava ga mo cakava ena vuku ni nomu yau, ni o bula tiko na vuravura oqo, me onotaki kina na Kalou, me vakaliuci kina na Kalou. Taro na taroga ke, vakacava ke sa vosa vei kemuni na Kalou mo solia e 100 na dola vua na turaga ya, 100 na dola vua na marama ya? E rawa? Qai sauma ga iko na kena taro. Kevaka sa dredre tiko ga vei iko, iko se sega ni kila tiko ga na ka e vinakata na Kalou me baleta na ilavo tu qori. Na noqu ivakasala ga vei iko, cakava mada ga na vosa ni Kalou. Amen. Know that it is a command. Amen. Same 24, tikina e 1. Same kilai levu vei keda. Sa nei Jiova vuravura kei na veika kece ga sa tu kina. Sa nona na veivanua kei na veika kece ga sa bula kina. Na Kalou o koya is taking his claim. Because I am the creator God. He owns everything. Na manumanu mada ga ko ra vo tiko qo e nona ga na Kalou. Na bulumakau mada ga o lai volia tiko qori, hallelujah, e nona tiko ga na Kalou. Amen. Praise the Lord. Kena imatai ni dina ya, me baleta ni me da solia na ka e nona na Kalou. Kena ikarua, o keda na noda itutu ni bula, we are just stewards. Eda manidiataka ga na veika e soli mai vei keda. O keda taucoko, keda taucoko. Veitalia na ka era kaya ya, veitalia na ka era tukuna ya. Veitalia na levu ni lavo era binia, veitalia na levu ni ka taucoko. Hallelujah. Na iVola Tabu e matata tiko ga vei keda. Gauna e dusidusi tawamudu vei keda. Ena vakayacori ga na nona lewa ni Kalou. O keda eda manidia. We are just stewards. We do not own anything. All belongs to God. Na Maciu na kena wase e 25, tikina e 14 kei na 16, eda sa rogo ivunau tiko kina ena kena solia na taledi vei iratou na le tolu, o koya na the master. Ya me baleta ya sara ga na ka e cakava vei keda na Turaga ni da bula ena vuravura. So e soli kina e lima, so e soli kina e rua, so e soli kina e dua. Sa qai nuitaka vei iratou na Turaga me ratou lai cakacakataka. Ni ratou sa lai cakacakataka, ratou sa mai rogoca na ka e tau vei iratou, qo na ka e kaya, good and faithful servant. Amen. Good and faithful. Hallelujah. Tamata vinaka, tamata dina, ko sa dina na ka e vica, curu ki na marau. Lewa na ka e vuqa, curu ki na marau ni nomu Turaga. Ena vakatau tiko na veika eda na lai, na veika ena reward-taki keda kina na Turaga, ena noda manidiataka vinaka tiko na veika e solia vei keda na Turaga. Because we are stewards, we have to give an account to the master. Amen. Ena tiko ni nomu veiqaravi ena vuku ni nomu iyau, hallelujah, solia vua na Kalou, vakaliuca kina na Kalou. That is what God expects from us. Amen. E karua ni vakasama ena noda rogo ivunau ena yakavi ni siga nidai. How do we honor the Lord with our wealth? Na sala cava eso meda na vakaliuca kina na Kalou se meda na dokai kina na Kalou ena noda iyau? Au vakabauta ni o kemuni o ni vinakata mo ni kila. Tolu tiko ga na idusidusi matai lelevu au na cavuta yani vei kemuni, vei kemuni tale ga na vakarorogo mai, na sala mo na vakaliuca kina na Kalou ena nomu iyau. Matai, by supporting the church and its various ministries. By supporting the church and its various ministries. E sega ni dua na tamata lotu me sega na nona valenilotu. You cannot be in isolation. You can be not be, you know, you should be part of a church. You are not an individual. By supporting the church and its various ministry. Kemuni qo, hallelujah, o ni sa tiko na isoqosoqo ni lotu qo, na sala mo ni na honor-taka kina na Kalou, hallelujah, mo ni na soli mai ke, hallelujah, ena ka e dodonu me soli mai ke, me rawa ni mai tokoni kina na cakacaka ni Kalou ke. Dua mada na vakasausau vua na Kalou. Malakai na kena wase e 3 na tikina e 10, kauta tiko mai ya. Kaya tiko vaqo, ni kauta kece mai na nomuni ikatini ki na valenisoro. Qo na valenisoro qo. Amen. Na ikatini taucoko, kau mai. Sa raica? Kau mai na ikatini ki na valenisoro, me rawa ni sinai sara kina ena kakana. Amen. So that there can be food in my house. Ya na ka, bring tithe, hallelujah, to the house of the Lord, so that there can be food. Me rawa ni tu i ke na kakana. Kila na kakana oqo ni na lako mai, ena qai vakani kemuni tiko yani kina na Kalou. Nona cakacaka na Kalou me vakani kemuni. Hallelujah. O na kana ga ena vale ni Kalou, na kana ga mai vua na Kalou. Ke o kauta mai na ka ki na vale ni Kalou. Kevaka o sega ni kauta mai na ikatini, sega ni kauta mai na imadrali, you don't deserve to eat the word of the Lord from the house of God. O na sega ni o na mamau, o na sega ni o na sotavi, o na curu mai, o na curu yani, o na sega ni kune kakana. Cakava dodonu na nomu itavi. Na Kalou ena cakava na nona itavi. Ena vakarautaka na kakana. Kauta mai na ka, so that there can be food in my house. Kemuni sa rogoca, ni sa rogoca sara vei au, niu sa dau tukuna oti. Au na vakaruataka tale. Rau dabe tiko qo na turaga rua qo. Okay? Taura mada, qo na illustration. Raici rau mai na turaga qo. Koya qo vata kei koya qo. Rau sa buki necktie rau rua tu, rau vakota vinaka rau rua tu. Sa raica? Hallelujah. Kevaka o koya qo e sega ni kauta tiko mai na ikatini, koya qo e kauta tiko mai na ikatini, ni gauna rau na dabe kina i ke, koya qo ena kana tiko, koya qo ena rogoca tale tiko na vosa ni Kalou, ena sega ga ni kana. Ena sega ga, baleta mo kauta mai o iko na ikatini me rawa ni qai tiko na kakana. O ni na qai vaka, e veivakani na Kalou. E rau vaneketai ruarua, e rau vakote ruarua, e rau dabe vata ruarua, ena dua ga na kana tiko, e dua ena waloloi tiko. Amen. So that there is food in my house. Na gauna ena disitaki kina na kakana, o na kana o iko. Dua mada na emeni kea. Kevaka o sa bera rogoca, rogoca. Rogoca. Au na sega ni ubiubitaka yani e dua na ka vei kemuni. Au vinakata mo ni lako mai na vale ni Kalou mo ni mai kana. Mo ni kana, me vakani kemuni na Kalou. Hallelujah. Sa qai kaya vei keda na vosa ni Kalou, ni vakatovolei au mada, kau ni na qai raica kina niu na dolava na katuba mai lomalagi, ka sovaraka yani, hallelujah, vakayauyau mai vei kemuni na veika vinaka. The person who does not tithe, e sega ni nona koya na vosa ni yalayala oqo me vakatovolea mada na Kalou. Me vakatovolei koya na cava? Koya ga e kauta mai. Tukuna o koya, prove me, and I will open the windows of heaven. I will pour out so much blessing that there is no room to contain the blessing. There will be abundance in the house. There will be abundance upon his people. He's the Lord of the abundance. Amen. Amen. Sa raica, ni honor-taka na Kalou, ena ka o ni rawata. Amen. It's not about me. Au na lako mai, au na lako yani. Hallelujah. O iko na tiko mai. Hallelujah. O iko na sotava na veileqa. O iko na sotava na veicagi leca. O iko na sotava na veidredre. Qo na vanua o na rai kina. Na Kalou duadua ga. Ena tikina e 8, ena Malakai ena tikina e 8, sa qai tarogi ira tiko na Kalou. Tukuna o koya, kaya na Kalou, kemuni ni butakoci au tiko. Sa qai taroga, butakoci kemuni. Tukuna o koya, era butakoca kina na Kalou ena ikatini kei na imadrali. Sega ni katini wale ga. Butakoca na ikatini. Okay, meu sa kaya vei kemuni, ni kauta tiko mai na nomuni ikatini ena veisiga tabu, biuta tale tiko ga mai kina na imadrali. Biuta mai kina na imadrali. Baleta na ka e yaco na gauna nei Malakai, hallelujah. Tukuna o koya, o ni butakoci au ena ikatini vata kei na imadrali. Tithe we know belongs to the Lord, but on top of tithe, that's your real giving. But they were withdrawing everything, the tithes and the offerings. Tukuna o koya, dou sa butakoci au. Hallelujah. Ena ikatini vata kei na imadrali. Na nomu ikatini, rogoci au vinaka sara. Qori na me vakaliuci kina na Kalou. Just honor God. Okay. Ena tini na ikatini, e tini kina na ikatini. Dua, rua, tolu, tini. Na imatai ni ikatini, e nona na Kalou. That belongs to God. It's not the bottom tithe. Era ni da vakatoka the first fruit. E so ni sa veisaumi, sa spend, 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 spend. Sa qai lai kila kina tiko. Ai, sa oti taucoko na ka qo. Sa qai lai vaqara mai na vanua me dre mai kina, no. Na imatai ni ikatini, e secret. E nona ga na Kalou. Taura ga biuta vakatikitiki. Kevaka ka check, taura ga dua na check, biuta tu vakatikitiki. Mo kakua ni tara. Se taura mai na cash, biuta, na ikatini e nona na Kalou. We honor God. Sega ni raici iko yani na tamata. But all I know, it is the first tithe. Amen? O vakayacora ya baleta you show respect and honor to God. Na ilavo ya, na ilavo bibi. Na ilavo tabu. Ko vakadua ni o mess-taka. Don't. Amen. Amen. Kemuni rokova na Kalou, kemuni doka. Koya sega ni veidokadokai vakatamata. Io, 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 tiko ga, lako ga kea sa tevu kaseta sara nomu turaga. Sega ni vaya na Kalou. Amen. Da vakayacora mai na yaloda. Ni da sa kila na vosa ni Kalou, it is always the top tithe. Amen. Okay. Au vinakata mo ni lako donu na nomuni lakolako. I don't want you to be cursed. Au sega ni vinakata mo sega ni vakalougatataki, au vinakata mo vakalougatataki. That's why I have to share with you the truth that is in the Word of God. Amen. Na ikarua ni sala mo na honor-taka kina na Kalou ena nomu iyau, by blessing those who are in need. Those who are in need. Ni oti ga na ivunau oqo, macawa taucoko oqo, ni vaqara e dua e in need tiko, ni qai sotavi koya. Kua ni wawa. O sa rogoca oqo na vosa ni Kalou, na sala me honor-taki kina na veika e solia vei kina na Kalou. Hallelujah. Amen. Bless-taka e dua in need. Au vinakata, I want us to be practical Christian. Amen. Macawa mai qo, ke o sa cakava, mo mai tukuni yalo sara, e? Au vinakata mo ni qai laini tale kina tukuni yalo. Okay, matai ni Joni. Matai ni Joni na kena wase e 3, tikina e 17. Makataka vinaka na ivola oqo, tikina oqo. O ira vakayadua sa tu vei ira na iyau ni vuravura oqo, ka ra raici ira na wekadra ni ra leqa tu, ka sega ni lomana, sa sega ni rawa ga me ra tukuna voli ni ra sa lomana na Kalou. If someone has enough money to live well and sees a brother or sister in need but shows no compassion, how can God's love be in that person? Se vacava? O yau sa okati kemuni tiko na category qo. You have enough money and you people are living well. Amen. But there are unfortunate people who are still out there. You ought to show, amen, your love for them by giving them what they need in life. Amen. Hallelujah. Mo rawa ni vakatakila kina o iko, hallelujah, ki vua na Kalou, ki vei ira na tamata for that matter, that you really love God. Da vulica tiko na lesoni ni loloma, da sa vakatavulici kina. Na loloma vakalou, it is practical love. Amen. Kena ikatolu ni sala mo vakaliuca kina na Kalou ena nomu iyau, helping the poor. Dau vukei ira na dravudravua. Sa raica? Levu na dravudravua tu mai Viti. E so sa ra via vakadravudravuataki ira ga. Ia vukei ira dina mada na dravudravua dina. Okay, na vuna au kaya kina qo. There are a lot of people that are in drugs. There are a lot of people that are just lazy. There are people who are alcoholic because of bad habits. They become poor because of that. Amen. Masulaka vinaka. Io, o ira sara ga era genuinely poor. O ira qo, e dodonu, ena dau take care taki ira na Kalou. God will take care of the poor. Sa qai kaya kina vei keda na Vakaibalebale kei na wase 19, tikina e 10. Na nomu soli ka vua na tamata dravudravua, sa vaka na soli ka vei Jiova. Amen. Baleta ni na sauma lesu o Jiova. Giving to the poor. Ni o soli ka vua na tamata nanuma, o soli ka ga vua na Kalou. You giving to God. Ni o sa soli ka vua na Kalou, nona itavi na Kalou me na qai sauma lesu mai vei iko na nona dinau na Kalou vei iko. Au sega ni kila se na saumi vakacava. But all I know, God is always true to his word. Ena sala e vuqa ena sauma lesu mai kina vei iko na Kalou. Dua na bula vinaka mada ga kei na bula kaukauwa. Hallelujah. Sa na tawa tale ga mai na nomu bank account. Amen. Sega ni cavuka na nomu cakacaka. Amen. If you give to the poor, you are lending to God. God will pay you back. God's responsibility, you know, is to take care of the poor. E so era qaravi Kalou tu ena veiyasana e dravudravua. Io ni o lako yani vei ira, sa dua na ka na contentment e tu vei ira. Era vakacegu tu ga. That's God taking care of the poor. O ira sega ni ra okata tu na levu ni yau qo me dua na ka. Na qaravi Kalou ga. E solia tu na Kalou na vakacegu kei na reki. Era lako mai na vale ni Kalou. Era mai marautaka na Kalou. Era taubale ena dua na vanua balavu me ra lako mai. Hallelujah. Eda lai rai na nona tikotiko. They are poor, but they are content. It is God taking care of the poor. Amen. Io iko ni o dodoliga vei ira na dravudravua, o sa dodoliga tiko vua na Kalou, na Kalou na nona itavi me na sauma mai vei iko. Ena vuna e vinakata kina na Kalou. Hallelujah. That we honor God with the wealth that we have. Ni sa honor-taki koya, more will be given to you. Ena qai levu ga na ka ena, baleta na cava? Sa trust-taka tiko na Kalou. Kevaka au na vakalevutaki vei Simi. Hallelujah. Na ilavo ya ena vakaliuci kina. Au na tukuna ga vua, Simi, vakauta mada e dua na ka i kea. Amen. Ena sega tale ni vakatataro Brother Simi ena yakavi ni siga nidai. Keirau lako cake i Seattle. Keirau oti ga na neirau caka lotu. Eso sa ra soli sara ga mai eso na sene. Sa ra soli sara ga mai. Sa qai soli tiko ga vei au talatala vati meu manidiataka tiko. Ia au nuitaka ga niu steward vinaka. Oti ya, sa dua na mataka au sa tukuna vua, rogoci au mada mai. Daru sa na wase mada vakatotolo na katuba. Ei, ei, sega, sega, sega. Au tukuna, vakarorogo mada vei au. Taura sa toka mada yani qori. Sa tiko qo na noqu, sa qai tiko tale o koya qo me na sotavi kedaru. That's how God takes care. Amen. Kevaka au na yalodina tiko o yau. Hallelujah. Ena vakadrodroya tiko ga mai na Kalou. Vakadrodroya tiko ga mai na Kalou. Ena vakadrodroya tiko ga mai na Kalou. Amen. Sa oti ya keirau sa lai voli tale, voli, voli tale. Keirau veisiko tale na ika. Na kawakawa sara ga. Au sa raica toka qo 31. Ei, a ika lelevu ga au kauta tiko mai. Ia. Amen. Me rawa ni keirau veisiko kina. Ia o koya ga e solia ga mai na ilavo, koya ga na ilavo lako mai ke, mai voli tale ni ke, me lako tale ni ke. Amen. God has to trust us with wealth. We have to honor God. Amen. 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 God is responsible for taking care of the poor. When you provide for the poor, you are lending to God, and God will repay you back. Oh, that's awesome. Kena ikatolu ni vakasama ena ivakaro oqo, to honor God with our wealth and the first fruits. Na vosa ni yalayala, the promise. The promise is there in verse 10. That's where the promise is. Tukuna vaqo, kevaka o na kitaka na ka oqo, ena qai sinai sara na nomu lololo. Tiko vei na nomuni lololo kemuni qo? Na baqe. So e baqe ni Merika, so e Wells Fargo, so e Chase, so e baqe tale ya. Ya na nomu lololo. Na nomu lololo ena vakasinaita yani na Kalou. Ni taura yani ciqoma. You run with that. It's not my word. I don't have to prove anything to anybody. I'm just declaring the word of God. That there will be abundance. We serve a God of abundance. Na yacana koya o El Shaddai. Hallelujah, the Almighty God, the all-sufficient one, the bountiful God, the God of plenty. Because we are faithful, because we honor God. Amen. Verse 10 belongs to you. Verse 10 belongs to us. Amen. Ena sinai sara na nomu lololo ena vua ni nomu qele, ka levu sara na memu waini, ka na sega ni rawa mo maroroya taucoko. Aleluya. O sa qai withdraw ga mai qo, sa vaka tale mai qo. Aleluya. Sa baci lako i ke, o na sega ni na maroroya. You cannot contain God's blessing. Sega ni rawa ni da capture-taka. Aleluya. Na nomu vega, you cannot. It will overflow. Ena drodro ena vuabale. Au vakasamataki Eparama, au vakasamataki Eparama. Amen. Sa dua na ka na sa vutuniyau o Eparama. Sa kalougata o Eparama. O Loti ga koya e cici tiko ga mai yasana. Hallelujah. Amen. Sa lai overflow vua na veivakalougatataki. Oti ya sa qai tiko na tamata cakacaka nei Loti. Sa qai tiko na tamata, ra sa lai veiba tale na vanua ni vakana. Qo na noqu, hallelujah, sa qai tukuna, sa vinaka. Sa vuabale na ka, daru sa wase mada. Loti, digitaka mada na vanua. Qai rai sobu o koya ki na buca kei Sotoma. Hallelujah. Qai digidigi kina. Qai yalo nei Eparama na ulunivanua. Hallelujah. Ni lako Eparama na ulunivanua, e sautu ga mai na ulunivanua. Au vinakata meu kaya ena yakavi ni siga nidai. Honor God. It's a command for the church. Amen. Na Kalou ena vakasaututaka na nomuni bula, soqosoqo lewe ni lotu kei na noda matavuvale. Amen. I am declaring abundance. Hallelujah. Here in this place. I'm declaring overflow in this place. For those that are tuning in, if you honor God, I declare and decree abundance upon your life right now. In Jesus' mighty name. Era na rawa ka na gone, era na vuli vinaka na gone, o na vakabale i ke. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Ena taqai dredre. Hallelujah. Na nona veivakalougatataki na Kalou. Matai ni veivakalougatataki. Na Kalou e marautaka na nomuni bula sautu. Hallelujah. Na Kalou e marautaka. God delights in the prosperity of his servants. God delights in the prosperity of his servant. Ni sa tasisi tiko yani, o koya ga e vakasisi tiko yani. Sa dua na ka na nona marau kei na nona reki na Kalou. Yes, God delights in the prosperity of his servants. Situation ni bula o tu kina. Raica ga na nomu bula, dikeva ga. Vakavinakataka na ka e dodonu mo vakavinakataka. Qai namaka na Kalou me na sovaraka mai. Ni gauna sa sovaraka mai kina, ena marau cake vakalevu na Kalou mai na lailai ni nomu marau. Ka lailai na nomu marau. He delights in the prosperity of his. Let me give to you a text on that. Mo na solia vei kemuni na dua na kena ivakadinadina. Se cava? Kemuni ni vinaka tu ga na ivakadinadina. Vakacava keu sa tukuna wale tu mada ga yani? Au vakabauta sega ni vinaka ya. Same 35:27. Vola sara ya. Vola sara vakatotolo dua na vanua. O ira kece ga sa vinakata meu sereki, me ra kaila ena marau, ka kaya tiko ga, sa cecere ga ko Jiova, ni sa dau taleitaka na nodra rawa ka na nona tamata. Sa dau taleitaka ko Jiova na nodra rawa ka na nona tamata. Amen. Kena Amplified Version, wilika na kena icegu ra. Let the Lord be magnified who takes pleasure in the prosperity of his servants. He is the one who bless, and he is the one who delights when we are blessed. Good God. Kalou kaukauwa. Good God. Amen? Hello? Kena ikarua ni veivakalougatataki. Ni sa taura ya that God delights in the blessing of his people. Kena ikarua ni veivakalougatataki. Amen. God honors those who honor him. God honors those who honor him. Na taro au na taroga tiko vei kemuni, sa balavu. E honor-taki tiko na Kalou ena nomuni iyau? Because if you honor God, God will honor you. Qo sega ni honor-taki iko na prime minister, sega ni honor-taki iko e dua na millionaire. Even though kevaka e honor-taki, sa na mo dua toka na ka, e sega ni honor-taki iko e dua na billionaire, e sega ni honor-taki iko e dua na ratu, dua na turaga se dua na marama, e sega ni via honor-taki. Even though God can use anybody to honor you, but it is God who honors his people, those that honor him. Veisau na nomu rai. Veisau na ka mo cakava. Veisau nikua. Amen. Matai ni Samuela na kena wase 2 tikina e 30. Those who honor me, I will honor. Those who honor me, I will honor. E okati kina na veilaveti ni Kalou. Okati kina na veivakalougatataki ni Kalou. Okati kina na nona veivakasaututaki ni Kalou. Da raica mada e dua na tamata, vica na tamata mai na iVola Tabu. Meu sa cavuta mada, o Josefa. Josefa, o Josefa, e laveti koya sara ga i macawa na Kalou. Dau tu na kena itukutuku ni, amen, he's from the pit to the palace. From the prison to the palace. What is that? That is God honoring those who honor him. O iko na nomu honor-taka na Kalou, rogoca vinaka sara qo. Na nomu honor-taka na Kalou, sega wale ga ena nomu ilavo. Sega wale ga na nomu iyau. Na nomu bula tale ga me vakaliuci kina na Kalou. It's high time, it's about time. Se vakacava? O Tevita, e honor-taki koya na Kalou. Amen. O Mosese, e honor-taki koya na Kalou. O Samuela, e honor-taki koya, e veilaveti na Kalou. O Motekai. Kemuni kilai o Motekai? Amen. E laveti koya tale ga na Kalou. Qai honor-taki. O Amani sara ga na nona meca. Hallelujah. Qai honor-taki koya. Au vinakata meu na kaya vei iko, if you honor God, your enemies, amen, God will use your enemies to honor you. O ira sara ga na vosa beci iko tiko mai. Amen. Ena vagaluya na gusudra na Kalou. A? Se vakacava? Okay. Kena ikatolu ni veivakalougatataki, if you honor God with your health, God will abundantly provide for those who honor him with their wealth. God will abundantly provide. Au kauta mai na Filipai na kena wase 4 tikina e 19. Na tikina levu, tikina kilai levu vei keda. Philippians 4, tukuna o Paula, "My God, my God shall supply all of your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. My God will supply." O ratou mai Filipai, o ratou a tokona sara ga. O ratou tokona, o ratou soli ka sara ga me baleta na nona support-taki na ministry. Sa qai kaya kina ko Paula, kaya vei iratou, a kaya wale tu ga o Paula. Ia sa iVola Tabu tu qo. It is the word of God. Tukuna o koya, na noqu Kalou ena sotava na nomudou dravudravua. Me vaka na nona iyau levu sa tu mai lomalagi ena vuku i Karisito Jisu. Amen. If you honor God with your wealth, God will be the one who will abundantly provide for you. Tu mada na vakasausau vua na Kalou. Tu mada na vakasausau. Na nomu cakacaka. Aleluya. Ena qiritaki ga mai vei iko. O na sega ni vakacumu waqara. E vinaka na network. I love networking. Ia kevaka o sega tiko ni honor-taka, veitalia kei na network taucoko sara, na WM sara, na veivalenilotu qo, ena terei dua tiko ga na nomu cakacaka. Baleta na Kalou, o koya ena vakarautaka na ka me baleti iko. Sa kena gauna oqo me veisau kina na noda raica na noda Kalou, kei na raica tale ga na iyau eda taura ena veisiga. Au sa vakamasuti kemuni. Amplified version e vaka tu qo ni Philippians 4, "And my God will liberally supply." Liberally supply means fill to the full your every need according to his riches in glory in Christ. Me vaka na nona iyau levu sa tu mai lomalagi. Hallelujah. Ena release-taki mai vuravura oqo. Ke o gadreva na veivakabulai na tauvimate, o na vakabulai na tauvimate. O gadreva na veika vakayalo, na sotavi iko na Kalou. O gadreva na sinai ena Yalo Tabu. Hallelujah. It's high time we are trusted with the wealth. Children, church, saints, what is happening? Kakua ni o mamaqi. Kakua vakadua, tabu vei iko. Amen. Cakava na ka e vinakata vei iko na Kalou. Haleluya. Qo na nona vosa na Kalou. Qo na itukutuku ni Kalou. Eda vakarau soli kina na yakavi ni siga nidai. Era na vakarau mai solia 300. Dua na lewe ni lotu. Au kaciva tiko na tamata me onotaka na Kalou. Au sega ni kaya tiko me baleta na yago. Baleta na sala mo onotaka kina na Kalou. Support the ministry. Support the church. And the ministry for the church. Can you do it? Will you do it? After listening to the word of the Lord. Kevaka iko sega ni vakarautaka mai, make a decision right now. Amen. It's about obeying God. It's about commitment. It's about listening to God. Au na kaya vei kemuni, abundance. Hallelujah. Na cici muri iko. Amen. E vaqo, e? E vaqo. Sa, e au mada ga na nomuni talatala. Au sa kila tu yani na soli ka sa tu vei kemuni. Na ivunau oqo e sega ni mai, it's not to run down any person. It's not to get more money from you. No. Na ivunau oqo me vakadeitaka ga so na ka ni sa vulica tu. Amen. Confirm it. Kevaka luluqa toka vakalailai. Amen. O sa baci o complain tu ga ni bera ni o lako mai. So tale ga sa seresere ga ni mai lotu. Amen. Lako mada ga mai me rogoca na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou qo au sa kaya oti in my introduction. Hallelujah. Me vunauca na ca. Me vakadodonutaki iko. Hallelujah. Me vakararamataki iko. Hallelujah. Mo gole donu. Meda tu mai na yasana e tu kina na Kalou. Ena yakavi ni siga. Cuva ki sobu ena masu ena yakavi nikua. Cuva ki sobu ena masu. Cuva ki sobu ena masu. Hallelujah. Cuva ki sobu ena masu ena yakavi ni siga nidai. Masu vua na Kalou. Masu vua na Kalou. I want you to pray. Those that are listening in right now, you have heard the word of God. Hallelujah. Make a commitment right now. Make a commitment right now. Be committed, be committed, be committed. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Au mada ga ni masu tiko, au mada ga, au marautaka mada ga na ivunau oqo. Even though I'm the one who's God is using to preach it to you, because it's kind of revelation to me. It's kind of awesome to me. Hallelujah. Hallelujah. Niu sa kauta tiko mai na ivunau na yakavi ni siga nidai, au sa nanuma sara na neirau, na ka keirau sa tauri mai kina mai cake. Au sa make sure taka sara me katinitaki na ilavo ya. Au sa make sure taka me kakua ni mai vunau tiko ga oqo, au sega ni cakava tiko mada ga o yau. Me vakaliuci na Kalou ena ka ena lako. So vei kemuni na ilavo levu sa na vakarau lako yani qori. Na ilavo levu sara ga. Hallelujah. Na ilavo o na kurabui kina. Na ilavo ena bless taki iko na God will be delighted first. Amen. God will be joyful first. God will rejoice first because, amen, He delights in the blessing of His people. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your awesome word. We want to thank you for the revelation, the Rhema word, the spoken word. We want to thank you for your blessing. Thank you for the blessing that will come. Thank you for the obedience of your people. You love us all. Hallelujah. You want us to be blessed. We decide today, Heavenly Father, because of your word, that we will honor you. We will honor you with our wealth. And all the first fruits of our wealth, we will honor you with that. Because there will be an abundance and overflow. Hallelujah. Finance, spiritual things, gifts, hallelujah, character, faith, hallelujah, holiness. Turaga, me ra sinai, me ra sinai ena veika vakayalo, me ra sinai ena veika vakailavo, me ra sinai ena sautu. Kemuni na Kalou ni kalou ni vuabale, mami sa digitaka edaidai, we choose of today. Father, hallelujah, everyone that is in the house, everyone that's just listening in today, I pray for those that are listening in right now at this moment in time. Father, because of their decision, oh God, they will be blessed. There will be overflow. Hallelujah. Upon their life. They will be successful. The family will be successful. The children will be successful. We thank you, Father. We confess all our weakness and all our sins that we have committed in the past when we do not honor you with our wealth. Hallelujah. Father, forgive us, cleanse us, purify us. Hallelujah. We want to thank you today. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Emeni. Kauta mai na nomu. Iko sa rogoca na ivunau, e? Se cava? Kemuni sa rogoca na ivunau se sega? Dua mada mai na emeni levu. Kemuni taleitaka na vosa ni Kalou? I love it. Hallelujah. Eda na mai varau vakacabora vua na Kalou. Qo eda cakava qo because we are just honoring God. Nothing more than that. Cakacaka ni vakabauta, na cakacaka ni talairawarawa. Kevaka o iko sega ni dau dina tu, all this while, it's time to change. And it starts today. Come to the altar. Even if you don't bring anything, just come to the altar. Come and rededicate, if I may say that. Come and recommit, if I may add that. Hallelujah. Because once you decide, amen, hallelujah, God will take the second step. God will honor you. Laga vei keda na talisere, Brother Simi. Kauta cake mai na yakavi ni siga nidai. Mai tu na icabocabo ni soro. Mai masu. Kemuni. Io. Hallelujah. Na yaloqu sa gadrevi kemuni. Meu vakasinaiti mai vei kemuni. O na ilumu me drodrovi au, o na isera sa cilavi au. Amen. Au karamaca, au karamacataki kemuni. Na yaloqu sa gadrevi kemuni. Meu vakasinaiti mai vei kemuni. O na ilumu me drodrovi au, o na isera sa cilavi au. Jisu, Jisu, au gadrevi kemuni. Meu sinai mai vei kemuni. Karamaca mai vei kemuni. O na gagadre kei na tagi ni yaloqu, Jisu. Niu gadrevi kemuni, o Jisu, au gadrevi kemuni, o meu sinai mai vei kemuni. Karamaca, karamaca mai vei kemuni, o na gagadre kei na tagi ni yaloqu, Jisu. Niu gadrevi kemuni, o Jisu, au gadrevi kemuni. Meu sinai mai vei kemuni. Karamaca, karamaca mai vei kemuni, o na gagadre kei na tagi ni yaloqu, Jisu. Niu gadrevi Kalou. Hallelujah. Na nomu soli ka ena yakavi ni siga nidai. That is to honor God. Au vinakata mo cavuta vua na Kalou. Na ka au kauta mai qo, kakua soti ni o kauwaitaka vakalevu na amount. Don't look at the amount. Raica ga ni o kauta ga mai me mai honor-taki ga kina na Kalou. You know that God is the great God. You honor him because he is the creator God. Hallelujah. You honor him because of his goodness and manifold blessing. You honor him because he is your Savior. He is your Redeemer. Amen. He is the baptizer in the Holy Spirit and with fire. Because he is supreme. That's why you honor him. Cavuta vua na Kalou na vosa ni vaka, hallelujah, veivakaliuci, veivakaturagataki, ka yalataki iko vua na Kalou. Na ivunau oqo mo kakua ni guilecava ena dua na gauna. God is gonna shower so many blessings. There will be abundance. Amen. But make sure that every increase, amen, every first fruit, hallelujah, every income that you receive, God gets the first hand. It is to honor him. Give your offering, give your madrali. Do it unto the Lord all the time. Qai namaka na veivakalougatataki, qai vakavinavinakataka. Ena sovaraka yani na Kalou. Hallelujah. O na kaciva na iyau. Hallelujah. O na kaciva na iyau e vuni tu. Ena vude mai. Hallelujah. Baleta kakua vakatovolei au mada. Test me. Blessed be the name. Hallelujah. O na cavuta me ratou vuli vinaka na gone, eratou na vuli vinaka. O na cavuta o iko, hallelujah, na veimaroroi, ena yaco na veimaroroi. O na cavuta o iko na divine health, ena sosomi na Kalou na divine health. O na vakatusa na righteousness, hallelujah, ena ukucavutaki iko na Kalou, hallelujah. Ena nona vakatovolei au mada, hallelujah. Kau na dolava na katuba mai lomalagi. Hallelujah. Only those that bring their tithe and their offering, they are the ones that are qualified to test the Lord in this. God will prove himself all the time. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Vakarau dua na noda masu ena yakavi nikua, we will pray. Every seed that is sown today, God will multiply. Hallelujah. It for your harvest today. Turaga na Kalou, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e bula. Nomuni vosa e lumuti. Nomuni vosa e dina, nomuni vosa e vakayaco ka. Sega ni dau suka tale wale na nomuni vosa. Vei ira era vakarorogo tiko mai na Kalou, sega ni suka tale wale vei ira na nomuni vosa. Ni na vakayacora, ko ni na vakadinadinataka. Au sa masulaki ira na teitei ena, hallelujah, ena yakavi ni siga nidai. Au sa vosataka na bula sautu. Au sa vosataka na bula vuavuai. Hallelujah. Au sa vosataka na overflow. Au sa vosataka na veimaroroi. Au sa vosataka na veilumuti ni Kalou. Hallelujah. Au sa vosataka vei iko, you are the head and not the tail. You are above and not below. Au vosataka na ilumu, hallelujah. Ena drodro yani vei kei iko. Yo, hallelujah. Au vosataka na veilaveti ni Kalou. God will honor you. I decree and declare that those that honor God with their wealth, God will honor them. That is the word of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name. Vinaka vakalevu na vuku. Vinaka vakalevu na vosa ni vuku. Ni solia vei ira na luvemuni. Vinaka vakalevu na vosa ni kila ka. Solia vei ira edaidai. Vinaka vakalevu na vosa ni vakabauta. Give them a word of faith. Hallelujah. Era na vakataki kemuni na Kalou. Era na ucui kemuni. Ni o kemuni ko ni kaciva na ka sega ni rairai me rairai. Hallelujah. Era na vakataki kemuni. Hallelujah. Every time they open their mouth, hallelujah, me ra kaciva na veivakalougatataki ena tadolo ko lomalagi, ena tu na agilosi. Hallelujah. Me ra kauta mai na veivakalougatataki. Father, I'm calling on the angels. Dispatch the angels upon your people right now. The angels, ministering angels. Agilosi ni tatamusuki, au sa kaciva edaidai. Yo, hallelujah. Au sa kaciva na revival, hallelujah. Vei ira na luvemuni na isoqosoqo lewe. I decree and declare revival. Because we honor you. We honor you. We honor you. Vinaka vakalevu na Kalou na hundredfold blessing. Vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na bula sautu. Vei ira na vaqara cakacaka tiko, au kaciva na cakacaka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Cakacaka ni butobuto au bilira, na curse taucoko au break-taka ena yaca i Jisu kei na kaukauwa ni nomuni dra. Satan, you are defeated. Hallelujah, by the blood of Jesus. Cancel-taka, hallelujah, na veivosa muri kece ga. Veinaki vuni kece ga ni vu ni ca. Au sa cancel-taka ena yaca i Jisu. Au kaciva na Kalou, hallelujah. Nomuni veivakalougatataki. Veivakasaututaki. Bula savasava. Na bula ni lomani kemuni edaidai. Hallelujah. Keimami bula na Kalou. Vakayagataki keimami. Me keimami sa, hallelujah, rarama masima tiko. Hallelujah. Na vanua ko ni sa biuti keimami kina. Na vakalevu na veivakalougatataki sa drodro edaidai. Father, we want to thank you. We love you. We love your word. We treasure your word. We receive your word. We thank you for your people. Na vakalevu sara Kalou. Kalou, keimami vakasuka vei kemuni na lagilagi, na rokovi. Nomuni na cecere. Hallelujah. Masu tiko ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Biuta sara na nomuni tuka, Alfred. Amen. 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 Thank you for the giving. Thank you for the obedience. Thank you for the sacrifice. Amen. Ia, soli, mai receive taqo, vinaka vakalevu sara na soli ka.